Ah, j'adore, elle est magnifique. J'aime bien la tenue. Tous les détails sont bien. اوه، شوفوا البنات، ها الشابو الواعر، واش رايكم؟ Ah, ça c'est original. هذه شابة. Ça c'est très très sympa. Le haut جاك هايل, la veste magnifique. Ça fait trop trop de noir. Mais quand même, elle est dans le thème. Elle est élégante, la pièce تاعها moutarde, elle est jolie. Alors, cette tenue, plus ou moins. Bon, le petit détail تاع les manches, c'est joli. Et puis, ça rappelle un peu mon haut. Après la pièce forte تاعها en jaune moutarde, bof, hein. C'est un petit haut tout simple. يجوز, hein, يجوز. Il est pas ماشي شباب ولا il est pas moche. Mais j'aurais vraiment voulu autre chose. J'aurais préféré un gros pull en laine, un chemisier. Mais le blazer, bon. Le blazer, c'est toujours une bonne idée. Déjà bien, c'est élégant, un blazer noir, هكذا. Bah, j'ai aimé les pantalons parce qu'il est slim. En plus, حبيته هكا simple ما فيه والو. Parce que c'est élégant, genre ما حبيتش يكون فيه des, je sais pas, des dessins ولا déchirés, ça fait pas élégant du tout. Donc j'aime bien, c'est élégant, c'est beau. Bon, noir, le pantalon noir, la chaussure noire, c'est des bottines en lin. J'aime bien ton look. هاد le look, il est dans le thème. Même si le choix du noir, كحل في كحل, c'est trop facile. Il n'y a pas d'originalité, il n'y a pas la petite touche هذيك تاعك, signature Dhikra. Mais genre le pantalon هذاك, j'aurais aimé, si j'étais à sa place, je prendrais un pantalon, un jean bleu ولا هكا pour casser un petit peu. Parce que là, ça fait trop de noir. Jean noir, veste noire, bottines noires et petit pull jaune. C'est bien, ça marche, ça va, mais je trouve ça vraiment très simple. شغل انا حبيت تكون la pièce jaune moutarde تكون واو، هذيك la pièce تكون تبان شابه. Là, c'est vraiment gentil, c'est un look gentil. Et عندي problème en fait, vraiment ذكرى رجليك رقاق، رجليها vraiment رقاق، عندها des mollets tout fins, tout fins. Donc انا à mon avis، حبيتي un petit conseil، ما تديش vraiment des skinny skinny، دي une forme droite في les pantalons, tout droit ولا moins serré comme ça من تحت. En plus, il y a des pantalons تاني qui jouent très très bien, les pantalons carrés, طوال, fluides jusqu'en bas. بدلوا شويه. Les chaussures, j'ai adoré. Elles sont super belles avec le pantalon. Ils sont juste magnifiques avec le daim qui est super tendance en ce moment. Ils sont juste magnifiques. Les petites bottines, oui, c'est joli. Et je pense que même Yasmine, elle va aimer. بالك le seul point sur lequel elle va tiquer, c'est que لبستي كلش كحل ودرتي غير une seule pièce en moutarde. هاد الحاجة, on appelle ça le choix de la facilité. Après, ça dépend. La tenue تاعها, elle est élégante mais elle est trop simple. Genre. ياسمين، واش رايك في الشابو الواعر؟ Le chapeau, personnellement, جاها كبير، جاها كبير بزاف. J'aurais préféré un chapeau un tout petit peu plus petit parce que شغل ولا à la limite le chapeau هذا مع un gros manteau, ça aurait fait plus cohérent. Bon, هاد la tenue, bon, خير من الاخرى, elle est plus cohérente parce que هذاك le gilet تاع قبيله تخسر كلش. هادي ça va, il y a une cohérence، جاوها ملاح les tenues, plutôt les pièces. برك عندي problème في la pièce principale, je la trouve pas waouh. Donc à voir، ما على باليش واش حتغير. إن شاء الله, je serai Miss Shopping pour le thème élégante avec du jaune moutarde. Oui, pourquoi pas ذكرى، mais ما تنسايش l'affaire تاع السروال داخل les bottes، هادوك قادرين يخرجوا لك في ال casier judiciaire. Mais معليش، نروحوا نشوفوا شحال سقم لك هادشي كاع. جاوب 17500. D'accord. ديك راه على حساب كيفاش راك تشوف في الدراهم باين باللي غادوها 17500. بقاو لك 25 دقيقة ونزيدوا لك 20 دقيقة من عندنا. ها ياسمين، واش رايك في les tenues اللي خيرتهم ذكرى؟ Alors ذكرى، le shopping اللي شفتو، les tenues اللي قاستهم، bon ما شفتش vraiment une pièce في ال thème اللي واو، اللي vraiment شابه وتقنع. Bon, elle avait des pièces تانيك sympas اللي جاوها شابين. عندك vrai problème تاع كيفاش تدخلي les pantalons داخل les bottines. Faut vraiment remédier à ça. لازم تعرفي كيفاش تدخلي les pantalons تاعك داخل les bottines parce que c'est pas joli du tout. Après راني نستنى vraiment واش خيرت. J'espère تكون دارت تنسيق شباب وخلطتهم bien وخرجت ب une tenue اللي déjà تكون في ال thème واللي تخرج عليها.